Бур лун, менӧ шуӧны Елена Дроботун, и талун ме тіянлы лыддя произведение Николай Васильевич Гогольлысь «Невский проспект». Март 25-ӧд лунӧ Петербургын лои ньӧтчыд вӧвлытӧм тешкодь происшествие. Цирюльник Иван Яковлевич, коді оліс Вознесенский проспект вылын, фамилияыс сылӧн вошӧма, и весиг вывеска вылас, кытчӧ рисуйтӧма майтӧгалӧм банпӧнка господинӧс да гижӧма: «И вир сувтӧдӧны». Нинӧм абу шуӧма унджыксӧ. Цирюльник Иван Яковлевич садьмис вель водз да кыліс пӧсь нянь дук. Крӧвать вылас неуна кыпӧдчыштӧм бӧрын сійӧ аддзис, мый гӧтырыс сылӧн, вель почтеннӧй дама, коді зэв ёна радейтліс юны кофей, кыскаліс пачсьыс сӧмын на пӧжасьӧм нянь. «Талун ме, Прасковья Осиповна, кофейсӧ ог кут юны, — шуис Иван Яковлевич. — А сы пынді меным окота сёйны лукйӧн пӧсь няньтор». Мӧд ногӧн кӧ, Иван Яковлевич кӧсйис эськӧ ӧтисӧ и мӧдсӧ, но тӧдіс, мый дзик эз позь корны кыкнанторсӧ ӧтпырйӧ. Ӧд Прасковья Осиповна зэв эз радейтлыв татшӧм чӧсмасьӧмторъяссӧ. «Мед дурак сёйӧ няньсӧ, меным жӧ бурджык», — думыштіс ас кежысь гӧтырыс. Коляс кофейлӧн лишнӧй порция. И шыбитіс пызан вылас сӧмын нянь.